Khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Kafé kekal dalam neraka jahannam. Ureuëng watée geumaté seulamat iman, tamong dalam neraka kareuna geumaksiet watée udeb, tapi bak saboh saát na teungoh. Mi dan ayah para pemuda sekalian, ideal maté geutanyoe adalah dengan kalimah la ilaha illallah. Nyang ideal jih adalah geutanyoe beuseulamat daripada neraka. Pilihan terakhir, tateukeudi tamong dalam nuraka, mi dan ayah para pemuda sekalian, beuna teubiet beuh. Bék sampai hana teubiet-teubiet. Naudzubillah. Sidroe syekh, watée diceritakan di dalam majelis gobnyan, nan ka tuwoe lôn tuan, entah Hasan Basri lé keuh, diceritakan tentang satu orang yang paling telat keluar daripada neraka, namanya Hannad. Lam majelis nyan peugah, ureuëng nyang paling teulat teubiet dalam neuraka adalah Hannad. Geuseuôt syekh, "Laitani Hannad." Mudah-mudahan lôn nyoe Hannad. Murit teukeujot, "Wahai syekh, bukankah Hannad itu orang yang paling telat keluar daripada neraka?" "Ya." "Kenapa syekh bercita-cita menjadi orang yang paling telat keluar daripada neraka?" Balek tanyong lé syekh. "Kon nyoe Hannad nyan ureuëng nyang paleng teulat teubiet?" "Nyoe." "Ureuëng nyang paleng teulat teubiet, kon na teubiet daripada neuraka?" "Nyoe." "Paki meunyoe roh lôn dalam kawan ureuëng hana teubiet daripada neuraka?" Maka yang ideal adalah selamat daripada neraka, pilihan jangan kekal dalam neraka. Meunyoe ureuëng maté hana iman, kekal dalam neuraka. Lheueh tamaté geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Siapa nama Tuhanmu? Siapa Tuhanmu? Jawabannya satu kata, Allah. Sikrek kata. Tapi kita harus tahu bahwa yang menjawab pada saat itu bukan kekuatan IQ, bukan kekuatan EQ, bukan kekuatan SQ, dan juga bukan QQ lainnya. Taufik yang menjawab, "Allahu Rabbi, Allah Tuhanku." Itulah makrifah geutanyoe watée taudeb dalam dunia. Pakon na ureuëng nyang hana mampu geujaweueb peurtanyaan malaikat Mungkar dan Nakir? Jawab, karena dia membiarkan mati dalam keadaan hati sakit. Dari geutanyoe gampông nyoe, ateueh Hasyar, ada ulama yang mengatakan mahsyar itu didirikan di Arafah. Ureuëng nyang ka lheueh jak umrah ka geutupat Arafah, atau ureuëng ka lheueh jak umrah. Geutanyoe maté geutanom dalam gampông nyoe. Watée Hasyar ho tajak. Dari inoe tabeurangkat, ho tajak u Arafah. Ngon peue tajak, galak-galak geutanyoe lah. Keuneuk jak ngon tapak, silakan. Keuneuk jak ngon kendaraan, silakan. Keuneuk jak ngon seuk ngon punggong, silakan. Keuneuk jak pleue ngon pruet, silakan. Keuneuk jak mukibban ala wajhih, meukhop-khop ngon kupéng, silakan. Ngon peue tajak dari teumpat bangkét keudeh u mahsyar? Deungon kendaraan. Apa itu kendaraan? Takwa. Ureuëng nyang na takwa geujak ngon kendaraan. Na ureuëng nyang geujak geuseuk ngon punggong, geupleue ngon pruet, meukhop-khop ngon kupéng. Pakon na ureuëng meunan? Jawabnya, karena dia mati dalam keadaan até sakét, hana geureumpok peue-peue. Yang paling terakhir, berjalan di atas sirat. Na amal lewat, hana amal han lewat. Pakon ureuëng hana lewat geujak bak siratal mustaqim? Jawabnya, karena dia membiarkan hatinya dalam keadaan sakit. Nyan mak, keu geutanyoe nyang tuha-tuha uroe nyoe nyan meucit timang. Seubeuna jih hana meucit keu geutanyoe tuha. Adak keu geutanyoe nyang muda-muda, taci timang. Peue malam nyoe geutanyoe le sakét até atawa le? Meunyoe taakui até geutanyoe sakét, jak tapeuubat. Kiban tapeuubat? Taduek dalam majelis ilmu. Tamujalasah deungon ulama. Tameuduek-duek deungon ahli ilmu. Tameuduek-duek deungon ureuëng nyang saleh, supaya até geutanyoe udeb. Neupeugah lé ulama, "Alaikum bimujalasatil ulama wal fuqaha, fa innallaha yuhyil qalbal maita binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar." Siat treuk nyoe. Ya. Teulat lôn ék. Anda di awai lôn ék, di awai lôn tiep. Ya, nyoe dak tinggai limong tu lôn peugah nyoe. Ya. Ék deungon 10 minit tu. Ya, ngon lagu ka u anu nyoe. Ya. Ya. Nah, jadi nyoe hajat telat-telat dakwah. Ya. Ureuëng le pakai. Nah, dia jaga malam. Laén dah na peureulée tapeugah mak. Ya, hana peureulée tapeugah laén, tapeugah buet dan peureulée laén. Meunurot lôn. 33 dakwah sampai inoe han, dan lagée thot, berarti kan denda han, hana faedah tapeugah nyoe tu. Deungoe, deungoe, deungoe. Jangan. Ka mak. Ya. Meunyoe taakui até sakét, jak tapeuubat. Ngon peue tapeuubat? Antara laén keunoe ka mak, "Alaikum bimujalasatil ulama wal fuqaha." Lazim di atas